Haimena du tua da na video pi bam lei du ze. Ai ne namai pau video ne ranglia ra zene mi gu photo background dai gum de remove tew ra mi gu phone gene. I last video ge i computer gum dai gum de remove tew mi process ke kate le du i kamram du rang wang zai comment wang dai gum ze mi gu photo background phone gene remove tew ra mi chipau chigum lei wangbe zene namai i pau video ne salia ra le zai. Phone gene remove tew ra zai du sam lam PicsArt apps ne le tew wi, change background apps lam chim ka chim lam tew kam de zu ye namai tew lia ra pa se du phone gene direct nang gu browser gene tew chipau ra system easy du easy lam kechene nang step du follow tew nang mai tew chiu da. So, hana a gu phone display la da, kate ne ke, nangnui first ki gu kai ne nangnui gu browser lu pe ra da. A gu browser ge, mi gu browser lu nang gu type search tew ra bam ge, remove, nangnui search tew ra pe kechene. Remove BG, REMOVE. Remove kai lu de BG. Remove BG che lu nangnui search tew wai de zane. Nangnui first ke aigum pe da first ke pe website ke click tew ra da. First ke pe website ke nangnui click tew da, nangnui aige upload image lamui, upload image ke nangnui upload image ke mi gu photo, upload image ke click tew da ne mi gu photo ndai pe photo. Nang dei pe, nang background remove tew ne mi chipau pe photo nang ne aigene select nang gu gallery pe pe ge nang ne select tew ra da. I first ke pau pe photo ne tew lia rai bo, chipau nangnui tew ra photo ke click tew lu de done kai da nangnui. Ai karne preparing tew bam da nang gu aige net ne fast ne zai, ai de aigene nang gu net fast ne aige delete lo da cheu da. Ga gu ai already background remove tew na, i na sorry, nang apau photo, apei tam, sorry, not apei tam, ai a gu photo ge pe pei tam, ke che che kau ram le chai background remove tew kam nangnui le ngau ka la da, apau pe website de, isang background remove tew ra nge apau pe isang da nangnui ne, apau pe photo pechai nangnui ne background plain color ke ra mi nai, scenery ramme kai ra mi kai nai di, penui option pe lam, aige nangnui edit ke click tew dai ne. Ai edit ke click tew da ne. Chena kua ra nang. Ai kua da nangnui ne plain background ne tat ku lei ne du. Plain background du lamui liange. Aigum ramme lamui. Nangnui ne plain background ne kai lei du lamui. Scenery ne, scenery bam mi ram ne kai lei kane nangnui ne. Any nangnui hangge i ibe image. Nangnui hangge i ibe background. Nangnui ne choose tew ra du, mi ne choose tew ra du sam lamui ge. Suppose i zang hangge pau pe background choose tew ra da. Pau pe background i zang hangge kai lu de save tew ra ne ai pe pe download button la dai ge. Hangge download image kai ne. Do you want to download? Hangge download na, a gu download gu ta ne cat i te le rai bre, apu, na i te pe video, photo plain di da, pu plain background da, chine remove tew kan te mi nu ne. Any nang mi kai ne, nang mi pechai me nang background trick tik bam su du, pekan ne remove tew kam ta ku mi de nang mi du proof te le rang, pechai background i, kada be clear mak pe du te le bo, sam ta ge i, apau pe photo kai ra da. Pau pe, a gu pau pe photo lei already change. Phone gene zai, mi gu browser gene che te ku da background remove zai. I ka, i photo du te lia gu, i photo gene gallery gene du te lia gu. Anui le ngau ka la da, pau pe photo gene, pau pe photo zai. Apau pe photo zai che te, apau gum te wai da. Pura petam kagram le clear tew mi kam. Photo petam kagram le cut tew mi kam apau pe. So, nangnui hangge sia ma lei, pau pe apps sai apau tutorial de nangnui hangge i pe pe thau wangchang lei, i ma ibe wangchang lei zena. Please like tew, share tew, subscribe tew lo. I pau pe re dam lei su dam chi da lei na.